Welcome to my YouTube channel. Pini nelitum ladak hapar Hidipi mate Hidipi havar arlo si do, rong malom kejui. Lasi a vlog abang ke non apor hidi har ke bai laso a scene abang nangpaklang jita non ke rest side dilo bang atum. Netum an tractor ta ho dak si dolo ho. Kono pulo mane sop hidi lo. Tractor ta paklang. Uda lo. Uda lo sop. Lahai alam ke longle pak lap lo. Lapen anung pensi nangpaklang ponpo. Jo. Bai chap lo jo. Pa ho pulo mane rong lo. Ho pulo mane rong lo. Ho pulo mane rong lo. Lapu abang ke aning sam view langmevek jo pini ke. Ha? Aning sam view mesen jo. Laso aphan ajoine si mane a view ke bonai, mane video bonai. Lasi, na English sere ma sere langtha. Koson na. Mane hodai ke mane ilong mang do, ilong hodak mang monit do thek o ho. Ladak monit do o o. Ilong mang nang ta. Monit ke lang tuang ta be ilong mang do. Non pini abang ke monit kom. Monit pini ke ilong nang panak po idun po dika. Pini ke abang lapu jo. Emang na lapu beda abang ma. Yang ke abang pini. Ladak nangkejui. Ladak kipupu bang atum kipupu ke middle karbar pusi pupu. Seta angbong apur pule he Karbi abang ke. Pur abang nangkepu doi pu ne Karbi abang ke. Seta netum mai pur pusi pu dalo jo. Ladak lo middle karbar. Aning sam monit do thek pik pik lo dak ke. Cho lapu ke Hidipi, Hidipi pla lo lake. Ho pu ke Belgaum pulo. Belgaum nana ne lelo Dillai. Bang pu abang ke, helo olo, damlo den cheplat lo. Oh, lake netum tractor lo. Camera meme den ma lapu-an. Focus no delo. Ya. Pura view mepik. Cho. Lapu la ketang isi than lele lang velang seta. Nonsi ke-i loklok lang. Ke-i mane kebai loklok lang. Pining ke arve komsom asi pulo. Pining ke arve komsom asi hidi ta tangdet lo alam abang ke. Hidi tangji atum ta dolo. Adhek atum tanglo. Setame an atum abang ke tanglap le dalo. Lapu lo manda kebai besi ke-ong lang jo. Ho pulo mai bai be pin pin lang. Pen pu dalo. Ho pulo mai ke bai be lang ho. Sop bap si ik sip lo. Abang pu ta son thakthak lo. Ho pu nana. Son si ajam thepik lo ladak Hidipi havar lo. Hadi pining arve ke kom pen ajoine lo mane hidi tangte do-o lo. Cho ladak abang ke mane aning sam view me-ong si nangkejui pia ladak nito. Hopu jo. Bong pen. Bong ke busy lo. Girlfriend pen. Lasi ta. Pini a video ke la-an cholo. Mo next arni kaprek a vlog si nangpaklang ponthupo.